14 आगस्ट 2020 नि फुं राजस्थाननि जिला जोधपुर आर जागानि खरक नै साफाई कर्मचारी आर जागाओ साफाई खलायलाय दंलायो जोधपुरनि लामानि तलानि नालानो साफाई खलाय दंफुरु आ बरंनि यागो कायसा पलिथिन करसम खबजा कतरमा खलायै कायसा नांखा borok belai wana jaka amsaki kotoma hilikma o politin bisingo tamo darjak wngkha hinui hingke borok naina hinui no o politin no saka tisaina harka tisawai namani yagulo o politin belai hilik wngmani bagui politin kichigui a politin bisingni borokni yakse nugjagui tongsio omo haike nugjama bai borok bo logi logi no kuchuk sakao kasawi phaikha sorogo omo hai mangkthai rok manui borok belai wana jakha hingke aboni yagulo borok tisa haino hai nalao checking khalainani bagui hapmani yagulo tei kaisa polythene bag masi manjao phiaba a polythene bag o hingka hingke koroksa borokni yakungse rawoi dajak belai kirimai sinja abo o nazara nungmani yagulo o safai कर्मचारी mangnai khorokni tongnai borok belai wana jakha tei wana jagui ganani police station o borok inform khlai rwkha amo nalao amo hai mangkthai ni part tukra tukra khlai dajak polythene bag o mangkha hinui tei police rok bo information manma logi logi no a thaio phaiui sokpaikha judge partal khlainani bagui tei phai sokphaiui borok bo nugui mankha police rok phaiui naimani yagulo nukha o je polythene 2-3 ta manmani o polythene bisingo hingke yakung tei yak amo hai simise darjak phiaba o body ni je mangkthai borok theinai oboni alada body part jemon bokhorok boni bwsak tei alada main part omo hai rok hingke byang kwmangkha amono naitungnani tabuk hingke police rok ni jesta police rok searching operation khlaimani yagulo paithak phaisingo hingka hingke 5-6 ghonta naitungmani yagulo mankha o bwsakni bokhorok tei bwsakni alada parts rok bo phiaba o mangkthai sori saksori belai ligilagai twiyo tongmani bagui kosok hai wngui thangka tei amo hai halni bagui o chehra no sininani kisapano se mari kwlwikha kisapano se sijakriya mwkhangni mari rok aboni yagulo police rok tamo khlaina khlaiya hinui je borokni area ni joto police station o gana gini tongnai joto jagao no report rohorkha je 24 ni simi 48 ghonta ni bisingo jodi no keboni missing diary report sokpaikha hingke logi logi no inform khlai rwnani bagui phiaba amsuksa ke chaitokmani yagulo phano police rokni thanio kuno surak manliya 24 ni simi 48 ni simi 72 ghonta kawi thangka phiaba tabuk sukjora kuno phano missing diary report swijak amo hai police station o kuno phano information sokpaiya kho police rokni bwskango jotoni slai samung kotor hingke omo se o mangkthai saboni wngkhana tei sabo bahaike omo kahaike bwtharkana tei bwtharnai sabo oborok se tabuk borok naitugui khlainani police rok omo kahaike chaitongmani yagulo phano onek din wngkha phiaba amsuksa ke ghonta din re din kawi thango mas kawi thango haifano se kuno phano sorak manliya o mangkthai saboni hairok aboni yagulo police rok je polythene bag o omo hai bwsakni part mankha o polythene ni bisingo no kaisa jagao naitugui khlai mankha je bagwi textile hinui swijak mankha।